Mejuah-juah senina Moria, Syalom man bandu kerina, uga beritandu. Tentuna harapen kami sehat ras mejuah-juah kita kerina. Tapi amin kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, ula bene semangatta lako banci enda mbereken ukurta kegeluhenta, lako banci iisi Dibata salu kuasana, guna banci negu-negu kita ras mpegegehi kita i bas kegeluhenta. Sope denga enda, ibenaken kami erbelas erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda i bas kita ngelakoken PA-nta. Mari sipesikap lebe ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas wari enda, i bas minggu enda, iatanken Kam denga kami lako banci ngikuti ngelakoken PA Moria kami. Pengarapen kami, o Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak. Tentuna ilayasindu ukur kami, itemanindu kami, gelah i bas kami ngikuti kegiaten PA Moria kami si ilakoken kami i bas jabu-jabu kami denga. Tetap perkuah ate Bapa si natang-natang kerina geluh kami. I bas kami erbelas, megiken, nyaksiken kerna kebenaren Kata Dibata si jadi renungen enda. Bereken man kami pemeteh, lako banci iertiken kami ras ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Endam pengarapen kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina Moria i bas Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Pilipi pasal 3 ayat 17 seh ku bas ayat 21. Bagenda Kata Dibata, iogeken kami man banta kerina. O senina-senina, tetaplah usih aku. Enggo itamaken kami kalak si man usihenndu, e maka perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e. Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu iluh mambur. Nterem kalak si kegeluhenna erbahanca ia pertimbang ras kayu persilang Kristus. Kalak si bage lawanna la banci lang kempak kebenen. Sebab Dibatana e me peraten kulana. Megah iakapna i bas si patut iakapna mela, janah si iukurina kerna barang doni ngenca. Tapi kita warga Surga kap. Genduari alu ate metedeh sitimai ketedehen si engkelini kita i Surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. IsalihkenNa me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia. Si e banci ilakokenNa erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina. Cibarendam Kata Dibata si jadi renungenta i bas PA Morianta. E maka si jadi temanta i bas wari ntah pe i bas minggu enda i bas PA Morianta e me kap, kita warga Surga kap. Tentuna arah tema enda ibabai kita kerina Moria, statusta yang sebenarnya di hadapan Tuhan. Statusta bukan status abu-abu, tapi statusta jelas sebagai warga Surga kap kita. Lako banci ngembari enda ku bas kegeluhenta, lako banci menyikapi kembali enda erpalasken tema bage pe Kata Dibata enda. Genduari si jadi perenungenta e me kapen, apakah kita tahu kita adalah warga Surga? Arah perbahanenta, tentu kita bisa menjawab penungkunen enda. Tapi kerna si enda senina ras turang, apapun yang kita lakukan, bukan berarti bagi kai si kataken Paulus, "Aku enggo serta." Tidak. Kerina kita butuh akan anugerah yang berasal dari Tuhan untuk menguatkan kita, menjadikan kita sebagai warga surga. Bukan karena kuat dan hebat kita, maka kita layak menjadi warga surga, tapi betul-betul hanya oleh anugerah Tuhan. Jadi sope denga sinen enda uga kin si tuhuna biak-biak warga surga e. Sada pengalaman mungkin enda kita memflashback kembali kegeluhen Paulus. Paulus tentuna erpengakun menyaksikan bagaimana perjalanan hidupnya. Adina nai aku nina, aku me jelmana si patuhna ngikutken undang-undang tah pe Taurat. Seh maka i bas aku ngikutken undang-undang e, Seh makana kalak si tek man Yesus, timbul keinginan dalam diriku untuk menyingkirkan mereka, bahkan menyiksa mereka, karena aku kalak si patuhna man Taurat. La teraloken aku kerna kalak si tek man Kristus. E maka kenca si e, kenca aku jumpa ras Yesus. Ya, lit kata-kata ketika aku bertemu dengan Yesus. Ketika aku hidup di dalam Kristus. Kai kapndu si terjadi? Masa lalu si iakapna ia me kalak si benarna, justru kalak pengikut Kristus adalah musuh bagi dia. Tapi ketika dia hidup di dalam Kristus itu sendiri, perubahan signifikan terjadi i bas kegeluhenna, senina Moria. Perubahan si terjadi i bas diri Paulus enda, labo enda arahna carana ngerana ngenca, tapi enda seh ku bas pusuhna si mbages, pusuh peratenna, sikap hidupnya, karakter hidupnya, enggo tuhu-tuhu enda terjadi perubahan. Si enda teridah ras igejapkenna enggo terjadi i bas dirina. Jadi ketika berjumpa dengan Yesus, Paulus melala kal enda perubahan-perubahan si terjadi. Jadi alu litna enda, igejapken Paulus perubahan yang terjadi di dalam dirinya bukan karena dia pintar ataupun hebat untuk dapat menerima ajaran Kristus itu. Tapi Paulus katakenna jenda, "Aku ndatken sada anugerah, e me kapen perkuah ate Dibata." Perjumpan Paulus ras Yesus alokenna sada perubahan bage pe perkuah ate Dibata terjadi i bas kegeluhenna. Kasih karunia Tuhan. Kasih karunia itulah yang membawa satu, em kapen iturikenna i jenda, arah perkuah ate Dibata e, kudatken kemalemen ate si tuhu-tuhu yang selama ini tidak pernah aku temui. Kemalemen ate si tuhu-tuhu enda me si jadi penyemangat man bana. E maka adi sioge i bas pasal 3 ayat 10 ikatakenna, kenca terjadi perubahan yang sangat signifikan di dalam kehidupan Paulus. Nina Paulus i bas ayat 10, "Sada ngenca sura-surangku e me, gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kemulianNa." Enda me kalak si enggo nggeluh ras Kristus, menerima kuasa kebangkitan dan kuasa kiniseran e sada ketedehen atena, guna banci igejapkenna i bas kegeluhenna. Janah si peteluken ikatakenna, kuasa kemulian e pe pagi atan aku ngalokenca. Bagem kepeken si enggo terjadi i bas diri Paulus. E maka si jadi bahan PA Morianta enda. Sada hal itekanken Paulus i jenda e me kapen, o senina-senina, tetaplah usih aku. Luar biasa. Siapa berani berbicara seperti ini? Paulus dengan rasa iman percaya kepada Tuhan dengan apa yang dia lakukan. Usih aku, perlu siingat, bukan berarti ketika dia menyatakan pernyataan seperti ini, dia menganggap dirinya sudah hebat, lebih daripada kalak si deban, tidak. Tapi lit je sada usaha si ilakoken Paulus e me kapen. Aku akan berusaha melupakan akan masa laluku, karena masa depanku bersama Tuhan terbuka peluang bagiku. Erpala-pala aku lako banci seh ngayaki si arah lebeku, janah ngelupaken si arah pudiku. Kegeluhen ras Kristus e erbahanca Paulus ngasup ngenen masa depan yang lebih indah, hidup bersama Tuhan. E maka ikatakenna, "Usih aku. Enggo itamaken kami kalak si man usihenndu." Tapi kai kapndu si terjadi i bas perpulungen Pilipi bas paksa enda? Enggo lit je si man usihen, si man usihen ndai enggo ikutkenna. Uga kin cara karakter kegeluhen bagi si iajari Yesus arah perbahanen kegeluhenna. Tapi kai kapndu si jadi? Melala kalak la ngikutkenca. Banyak orang tidak peduli, banyak orang tidak siap dalam penderitaan mengikut Yesus itu sendiri. Orang hanya mau setia mengikut Yesus kalau hidup ini aman dan damai-damai saja. Tapi adi lit kiniseran, manusia tidak siap. E maka nina Paulus, "Sekali nari kupersingetken man bandu. Kupersingetken enda alu iluh mambur." Berarti enda menyatakan, senina-senina Moria, ceda kel ate Paulus ras teman-temanna ngidah kalak si enggo ipersingeti tapi tidak mau berubah carana geluh. Tidak merespon kabar Injil itu sendiri. Seh kal sedihna Paulus ras rekan-rekanna, jika apa yang dia taburkan akan kebaikan itu untuk mendapatkan kemuliaan, ndatken perkuah ate anugerah Tuhan, melala kalak la erdiate. E maka tole ikataken Paulus i jenda, bicara kai pe si terjadi i bas ia ngembarken Kata Dibata. Tapi sada hal si ikataken Paulus i jenda, senina-senina Moria, emkapen. La kal kepeken man ikuten kalak si ijadikenna dibatana emkapen keinginen dagingna. Bicara melala pe i sekelewetta enda orang menduakan Tuhan rikutken kai si kin enda terjadi i bas kegeluhenna, hartana e akapna dibatana ras si debanna tanpa menghiraukan bagaimana Tuhan menuntut dan menuntun kehidupannya, la man usihen e. Tapi lako banci kai si ikataken Paulus enda itekankenna, kam ula bage, tapi kam enda emkapen warga surga kap. Genduari alu ate metedeh si timai genduari radu ras kerehen Tuhanta Yesus Kristus. Artina enda, bicara lit pe enda hal-hal si ngolangi kinitekenta i bas kita ersikap nimai kerehen Tuhan Yesus. Paulus ikatakenna, kam la seri ras doni enda, tapi kam warga surga. Setialah, mari si timai keleng ate Tuhan e i bas kerehen Yesus Kristus si peduakaliken. Sebab i bas kerehenNa enda pagi, isalihkenNa kulanta si ermasap-masap enda ku bas kemulian si iberekenNa man banta. Enda hanya Dibata ngenca arah Yesus Kristus ngasup erbahanca kita bage. Di luar daripada Kristus tidak ada kuasa yang lain. Bagem kepeken kita diingatkan selaku warga surga, menjaga diri, memiliki tujuan hidup bersama Kristus, ngasup ngalaken si la bagi ukur e pe, ngasup bersyukur dalam segala hal. Bagem biak-biak si turah i bas kita. La mesuna ijolah-joleken arus jaman enda, tapi tetap pendirian, uga kin kita nggeluh sebagai anak-anak Dibata. Bagem ibabai Paulus kita erpalasken kata enda. E maka seh makana uga enda kita meteh jaminen keselamaten si ipadanken Dibata e, ya pasti kita mengerti karena Kristus sudah membukakan jalan keselamatan bagi kita. Kai si ibahanNa enda? Lawes aku nikapken ingan man bandu, gelah ja pagi aku ras kita je. Keselamaten lako banci ngikutken pengajaren, ngaloken Berita Si Meriah. Enggo enda lit si man usihenta bagi Paulus enda. Kita pe harus tetap tutus. Arahkan pandangan ke depan, mencapai tujuan keselamaten si enggo isediaken Tuhan man banta. E makana selanjutna kekelengen ni Tuhan. Maka ulih keselamaten arah perbahanenta enda, labo enda arah kehebatenta. Paulus nuduhkensa kesetianna enda, tapi anugerah yang besar menyertai perbuatan Paulus. Kita pe bage, labo pelin-pelin arah perbahanenta maka kita ndatken keselamaten. Kita menjalankan dahin-dahin keselamaten e si erbanca kita selamat anugerah dari Tuhan kita. E maka i bas PA Morianta enda lit dua penungkunen, senina Moria. Si pertama nina, Engkai maka pang Paulus ngatakenca maka kita warga Kinirajan Surga kap? Turiken arah kitab Pilipi pasal 3 enda. Tentuna arah penungkunen si pertama enda jelas Paulus pang ngatakenca, dia berani karena dia percaya kepada Kristus, Anak Dibata. Si kin enda menjadi tujuan hidupnya yang jelas. Ia i bas ndalani kerina kegeluhen e. Erpala-pala aku ndatken si arah lebeku. Dia hidup memiliki tujuan yang jelas bersama Tuhan. Apakah kita enggo lit tujunta jelas ntah lang? Kitab Pilipi pasal 3 enda ningetken kita. Emkapen, sada ngenca sura-sura sudah memiliki satu keinginan. Paulus katakenna, "Sada ngenca sura-suraku. Gelah banci enda ikut aku bas kuasa kekeken, ikut ka aku ngenanami kiniseran, bage pe ikut aku ndatken kemulian." Itu adalah keinginan yang harus dicapai. I bas kita mencapai si enda kerina, perkuah ate Dibata nemani kita kerina. Enda maka pang ia ngatakenca, enggo idalinina e, maka usihlah aku, janah kita enda kerinana warga surga kap. Artinya identitasta jelas. Artina identitasta jelas. E maka si peduaken, kai nge tandana kita enggo iselamatken arah Yesus Kristus? Ya, tentuna tanda-tandana, adina ipindo tanda-tanda i jenda emkapen senina Moria, teridah arah kegeluhenta si tep-tep wari. Sikap hidup kita. Orang yang sudah diselamatkan tentunya realnya dari sikap hidupnya. Adi sedekah enda perbahanen si mehuli, enggo sicidahken langa gia kita tading i bas kinirajan kemulian e pagi. Tapi ketika kita hidup di dunia ini, apa yang dituntut dalam kehidupan bersama Tuhan sudah kita wujudkan sekarang. Engkelengi, mperdiateken, menguatkan orang lain, semakin nyata di dalam kehidupan kita. E makana selain asa si e, perbahanenta nggeluh e pe menentukan bahwa enda sada tanda keselamaten e enggo sialoken i bas geluhta. Uga enda karakter si mengubah kita bagi Paulus ndai. Perbahanenna e, sikap geluhna, pusuh peratenna, kerina enggo teridah bahwa dia adalah orang-orang si enggo iselamatken. Kita pe bage. Ula nari usursa kelsehen. Ula nari kita mbiarsa nggeluh. Ula adi lit perbeben mis kita enda tempa-tempa lanai erkiniteken. Tapi kalak si enggo lit i bas ia tanda keselamaten, sanggup dalam segala hal, seperti keinginan Paulus, "Ikut ateku i bas kiniseran Kristus." Guna kita ipermuliaken, harus kita sanggup dalam menghadapi badai persoalen kegeluhen enda. Semangat Moria, tetap sehat kita i bas Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami erpalasken kataNdu, Tuhan. Sempurnaken enda i bas kami ngimbarisa tole i bas kegeluhen kami. Sebab labo lit gegeh kengasupen kami adi la kin perkuah ate Bapa si nemani kami segedang-gedang wari. I bas Kristus kami ertoto. Amin.